Nú varstu að byrja að held ég að tala. Heyrðu, hérna er til mín. Já. Jólin 2011, gleði jól, elsku Klara okkar, til elsku Klöru frá Sigurd og börnum Rakka og Helga. Þetta er líkt gótt. Vörðustæðan við gæti gert svona bæsats að eitthvað með þessu. Já. Svo ég er það gótt. Ég geta að lotta þessu. Sér, hvað er þetta? Hellur eru margnota glerbakkar, framleitið glerverk sem eru samverks á hellu. Þá má nota sem skurðabretti, hitaplatta á glasabakka eða sem diskundi köku, súsi eða kerti. Hellurnar eru framleitar úr afgangsgleri sem fellur til við aðra vinnslu og eru lakkaðar með vatnslakki. Þær eru því mjög umhverfisvænar. Flottar hellur. Þetta eru súsibakkar. Já. Þetta er ógeðslega flott, segðu þetta. Mm. Þetta er hefi flott sem súsibakki. Hlut eitthvað flott með þessu. Þetta er 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok. Bravo! Þá eru súsiskálarnir mínar komnir. Já. Nú veit ég að fara að læra að gera súsi. Mm-hmm. Þetta er áskor. Ok. Þá er þetta ekstra flott. Og þá er það til Mála frá Siggu Rakka og Helgu, gleðileg jól, elsku Mála okkar. Ok, eins og. Tónastu þeim. Ok. Þú veitir nú nýtt það, er það ekki? Wow. Jú, geti gert það eins í. Það eitthvað að snúra þetta. Dó. Amma afa! Voru amma og afa að gefa þér þetta? Jó. Ha? Jú veit. Já.